Bonjour et bienvenue sur Poetica Mundi. Notre poème du jour est Le rêve du jaguar de Charles-Marie Lecomte de Lisle. C'est un très beau poème qui est un poème descriptif et qui donc a l'avantage d'être vraiment à la portée de tous. Sous les noirs acajous, les lianes en fleurs, dans l'air lourd, immobile et saturé de mouches, pendent et, s'enroulant en bas parmi les souches, bercent le perroquet splendide et querelleur, l'araignée au dos jaune et les singes farouches. C'est là que le tueur de bœufs et de chevaux, le long des vieux troncs morts à l'écorce moussue, sinistre et fatigué, revient à pas égaux. Il va, frottant ses reins musculeux qu'il bossue, et, du mufle béant par la soif alourdie, un souffle rauque et bref, d'une brusque secousse, trouble les grands lézards, chauds des feux du midi, dont la fuite étincelle à travers l'herbe rousse. En un creux du bois sombre interdit au soleil, il s'affaisse, allongé sur quelques roches plates. D'un large coup de langue, il se lustre la patte. Il cligne ses yeux d'or hébétés de sommeil, et, dans l'illusion de ses forces inertes, faisant mouvoir sa queue et frissonner ses flancs, il rêve qu'au milieu des plantations vertes, il enfonce d'un bond ses ongles ruisselants dans la chair des taureaux effarés et beuglants. C'est tout pour aujourd'hui. Si ce poème vous a plu, n'oubliez pas de cliquer sur j'aime. Et pour plus de poésie chaque semaine, vous pouvez vous abonner à la chaîne. Et je vous souhaite une excellente journée.